La puerta se cerró con un chasquido seco, como el disparo de una pistola en el silencio de la sala. Mis manos temblaban sobre la mesa de roble, y el eco de las palabras de Juan aún resonaba en mis oídos: eres un fraude, Miguel, y todos lo saben. El mundo se inclinó, el suelo de mármol se elevó hacia mí, y entonces, todo se volvió negro, excepto el calor de unos brazos que no esperaba, que me atraparon antes de que tocara el abismo. Me llamo Miguel, y en Santander, donde el mar del Cantábrico lame las playas con la furia de un amante rechazado, aprendí que el amor no es un puerto seguro, sino una tormenta que te arrastra sin piedad. Aquella tarde de octubre, con el viento azotando las olas contra el Palacio de la Magdalena, mi vida se partió en dos como un barco encallado. Yo era el hijo pródigo de una familia de armadores, el que había estudiado Derecho en Madrid para volver y salvar el negocio familiar de la quiebra. Pero nadie sabía, ni siquiera yo, hasta que fue demasiado tarde, que mi verdadero naufragio no era el de la empresa, sino el de mi corazón, atado a hilos invisibles que me ligaban a hombres como sombras en la niebla. Todo empezó 3 meses antes, en una de esas noches eternas de verano en la bahía de Santander, cuando el sol se niega a hundirse del todo y tiñe el cielo de un naranja sangriento. Yo estaba en el Sardinero, bebiendo vino tinto en un bar cutre con vistas al faro, intentando olvidar la última bronca con mi padre. Él, con su bigote canoso y su eterna pipa, me había dicho: Miguel, un hombre de verdad no se esconde detrás de papeles. Toma decisiones, coño. Y yo, con 28 años y un traje que me ahogaba, asentí como un idiota, mientras mi mente divagaba hacia recuerdos que no podía confesar: las noches en la universidad, robadas en dormitorios ajenos, besos que sabían a prohibición y a culpa. Entonces apareció José. No lo vi llegar, fue como si el mar lo hubiera escupido directamente a mi lado. Alto, con el pelo negro revuelto por la brisa marina y una sonrisa que cortaba como el filo de una navaja asturiana, porque José era de allí, aunque llevaba años en Santander, pintando cuadros que nadie compraba y dando clases de arte en un taller improvisado en el barrio de Puerto Chico. Se sentó en el taburete vacío, pidió un sidra y me miró como si ya supiera mi secreto. «¿Vienes mucho por aquí?», dijo, con esa voz ronca que arrastraba las erres como olas rompiendo en los acantilados de Cabo Mayor. Yo reí, nervioso, porque en Santander todos nos conocemos de oídas, pero a él no lo ubicaba. «Solo cuando el mundo me aprieta las tuercas», respondí, y él inclinó la cabeza, como midiendo el peso de mis palabras. Hablamos de tonterías, del festival de verano que acababa de acabar, de cómo las sardinas asadas en la playa saben mejor con un poco de arena crujiente. Pero bajo la superficie, había una corriente, un tirón que me hacía inclinarme hacia él sin darme cuenta. Al final de la noche, cuando el bar cerraba y las luces del paseo marítimo parpadeaban como estrellas caídas, me besó. Fue breve, un roce de labios salados por el mar, pero suficiente para que mi mundo se tambaleara. «No huyas, Miguel», murmuró antes de irse, y yo, paralizado, solo pude ver cómo su silueta se perdía en la niebla que subía del agua. Desde esa noche, José se convirtió en mi obsesión. Nos veíamos a escondidas, en su taller, un ático desordenado lleno de lienzos a medio pintar y el olor a trementina que se pegaba a la piel, en las calas escondidas de la península de la Magdalena, donde el mar rugía como un testigo cómplice, en mi apartamento en el centro, con vistas a la catedral, donde hacíamos el amor con la urgencia de quien sabe que el amanecer trae remordimientos. Él era todo lo que yo no, libre, sin ataduras, con un pasado de amores rotos que contaba sin vergüenza, como si el dolor fuera solo otra capa de pintura en su paleta. En España, Miguel, el amor es como el flamenco, apasionado, pero siempre con un cuchillo escondido, me dijo una vez, mientras trazaba círculos en mi pecho con el dedo. Yo lo escuchaba, embelesado, pero en el fondo sabía que mi propia vida era un tapiz de mentiras. Juan era mi ancla, o eso creía. Mi mejor amigo desde la infancia, el que había crecido conmigo en las calles empedradas de Santander, compartiendo partidos de fútbol en la playa y confidencias bajo el puente de la Dársena. Hijo de pescadores, con la piel curtida por el sol y una risa que llenaba habitaciones enteras, Juan era el heterónimo perfecto, casado con una chica del barrio, con un crío en camino, y una lealtad que yo daba por sentada. Él era quien me cubría las espaldas en el bufete, donde trabajábamos juntos defendiendo a armadores contra las mareas de la burocracia europea. «Eres mi hermano, Miguel», me decía, dándome palmadas en la espalda que dolían de lo fuertes que eran. Pero en sus ojos, a veces, veía algo más, una sombra, un hambre que no nombrábamos.
No sé cuándo empezó la grieta. Tal vez fue cuando le conté a medias sobre José, disfrazándolo de un amigo nuevo, en una cena regada con Chacoli en un restaurante de El Cabildo. Juan se tensó, su tenedor arañando el plato de merluza. ¿Y qué hace ese, amigo, que te tiene tan distraído?, preguntó, con una sonrisa que no llegaba a los ojos. Yo desvié la mirada hacia el mar, negro como la tinta bajo la luna, y cambié de tema. Pero él no olvidó. Empezó a aparecer en momentos inoportunos, una llamada a medianoche preguntando por el caso de los astilleros, un paseo casual por Puerto Chico justo cuando salía del taller de José. Y yo, idiota, lo atribuía a la amistad, a esa camaradería cántabra que une como el queso picón con la membrillada. El primer conflicto estalló en septiembre, durante una tormenta que azotó Santander como la ira de Dios. El viento aullaba por las calles, arrancando tejas de los tejados antiguos, y yo estaba en mi oficina, revisando contratos bajo la luz parpadeante de una lámpara. José me había mandado un mensaje: ven. Necesito pintarte. Ignoré la tentación, pero Juan irrumpió sin avisar, empapado hasta los huesos, con una botella de orujo en la mano. Bebe, coño, que esto cura todo, gruñó, y nos emborrachamos hablando de viejos tiempos, de cómo robábamos manzanas en los huertos de Valdenoja, de las chicas que nunca nos miraron dos veces. Pero el alcohol soltó la lengua, y en un arrebato, le confesé: hay alguien, Juan. Un hombre. Y no sé cómo parar. El silencio que siguió fue peor que la tormenta. Su rostro se endureció, las venas en su cuello hinchándose como cuerdas de un barco tenso. ¿Un hombre? ¿Tú? Joder, Miguel, ¿qué coño te pasa? ¿Quieres arruinarlo todo? Tu padre, la familia, el bufete. Sus palabras eran puñales, cada una clavándose en el orgullo que me quedaba. Intenté explicarlo, el vacío que José llenaba, la libertad que sentía en sus brazos, pero él se levantó, derribando la silla. Eres un maricón, Miguel. Y yo no puedo ser amigo de eso. Salió dando un portazo, y yo me quedé allí, vomitando en el cubo de la basura, el sabor amargo del orujo mezclado con la bilis de la traición. No volví a verlo en semanas. José, ajeno a todo, me envolvía en su mundo de colores y caricias. Me llevaba a pasear por los senderos del Parque de la Magdalena, donde los ciervos pastaban como fantasmas en la niebla matutina, y me contaba historias de su juventud en Gijón, amores fugaces en las sidrerías, rechazos que lo endurecieron como el acero de los barcos astilleros. El amor no pide permiso, Miguel, decía, entrelazando sus dedos con los míos mientras el mar murmuraba abajo. Yo me perdía en él, en la forma en que su risa vibraba contra mi piel, en cómo me hacía olvidar el peso de las expectativas familiares. Pero el secreto carcomía: mi padre, con su artritis que lo doblaba como un sauce viejo, me presionaba para que encontrara una buena chica y asegurara el linaje. La ciudad, con su chismorreo eterno como el viento del norte, empezaba a susurrar sobre mis ausencias nocturnas. La tensión escaló en octubre, cuando el bufete enfrentó su crisis mayor, un litigio con una multinacional por contaminación en la ría de San Martín. Juan y yo éramos los líderes, pero él me evitaba, delegando en asistentes con excusas de enfermedad familiar. Yo cargaba solo, noches en vela frente al ordenador, el café frío como mi alma. José intentaba sacarme de allí: ven al taller, déjame capturarte en lienzo. Y yo iba, exhausto, dejando que sus manos me moldearan como arcilla, sus besos borrando las líneas de fatiga en mi rostro. Una noche, mientras yacíamos enredados en sus sábanas, con el aroma a jazmín del jardín flotando por la ventana abierta, le confesé el abismo con Juan. Él se incorporó, su pecho subiendo y bajando con furia contenida. Ese cabrón no te merece, Miguel. Si te ama de verdad, luchará por ti. Pero los amigos como él son veneno disfrazado de lealtad. No sabía entonces que José guardaba su propio secreto, uno que me partiría en dos. Juan, en su rabia, había empezado a investigar, llamadas a viejos conocidos en Madrid, rumores sobre mis amistades universitarias. Una tarde, mientras yo estaba en una vista en el Palacio de Justicia, él irrumpió en mi apartamento, tenía llave, el muy hijo de puta, y encontró las fotos, instantáneas mías con José en una playa de Liencres, riendo como tontos, sus brazos alrededor de mi cintura. Envió copias anónimas a mi padre, al bufete, incluso a la prensa local. El escándalo estalló como una ola rompiendo en la escollera,
titulares en el diario montañés sobre el heredero gay que hunde el imperio familiar. Mi padre me llamó, su voz quebrada por el llanto: hijo, ¿por qué nos haces esto? ¿No piensas en tu madre, que reza todas las noches en la Virgen del Mar? El pánico me consumió. Confronté a Juan en el bar donde todo empezó, el mismo del beso con José. Él estaba allí, con una cerveza en la mano, rodeado de amigos del barrio. Dime que no fuiste tú, grité, y la sala se cayó como si el mar se hubiera tragado el sonido. Él se levantó despacio, su rostro una máscara de falsa inocencia. ¿Pruebas, Miguel? Necesitábamos pruebas de que eras. ¿Eso? Para proteger el bufete, la familia. Tú lo entiendes, ¿verdad? Somos hermanos. Sus palabras eran hielo, y yo lo abofeteé, el eco del golpe resonando como un trueno. La pelea fue brutal, puños volando, sillas volcadas, sangre en mis nudillos que no era mía. Los amigos lo separaron, y él me escupió: no eres bienvenido aquí. Vete con tu puto pintor. Huí, tambaleante, hacia el taller de José. La lluvia caía en cortinas, empapando las calles de Santander como lágrimas de Los Ángeles. Golpeé la puerta hasta que abrió, su silueta recortada contra la luz cálida del interior. Miguel, ¿qué ha pasado?, preguntó, atrayéndome adentro. Colapsé en el suelo, entre botes de pintura y telas arrugadas, y le conté todo: la traición de Juan, el dolor de mi padre, el fin de mi mundo. Él me escuchó en silencio, sus ojos oscuros como el Cantábrico en tormenta, y entonces me levantó. Me sostuvo contra su pecho. No estás solo, murmuró, su voz un bálsamo. Nos besamos allí, desesperados, como si el acto pudiera sellar las grietas. Pero en ese momento de éxtasis, sonó mi teléfono, era mi padre, colapsando en el hospital por un infarto. Ven, hijo. Antes de que sea tarde. La reunión tensa fue al día siguiente, en la sala del hospital con vistas al mar, donde las olas parecían burlarse de mi agonía. Mi familia al completo, tíos, primos, todos con rostros pétreos como las estatuas de los Pereda en el parque. Mi padre, pálido en la cama, me miró con ojos hundidos. Hemos perdido el contrato, Miguel. Todo por tus caprichos. Juan estaba allí, de pie en la esquina, fingiendo preocupación. La discusión estalló, acusaciones volando como flechas, mi madre sollozando en una esquina, invocando santos cántabros. Eres un egoísta. Nos has traicionado a todos, gritó mi tío, y Juan asintió, sus labios curvados en una sonrisa sádica. Algo se rompió en mí, el peso de años de mentiras, de amores reprimidos, de una vida vivida a medias. Grité: basta. Os odio. Por Dios, solo quería amar sin vergüenza. Y entonces, el colapso, mis rodillas cedieron, el mundo giró, y caí. No sé cuánto tiempo estuve allí, en el suelo frío, pero cuando abrí los ojos, no era Juan quien me sostenía, ni mi familia. Era José, que había llegado alertado por un mensaje mío a medio escribir. Me vio derrumbarme tras esa reunión infernal, y en vez de irse, me sostuvo en silencio entre sus brazos, ignorando las miradas de horror a su alrededor. SHH, amor, susurró, su aliento cálido contra mi oreja. Mi familia se dispersó como niebla, Juan salió el último, su rostro una máscara de derrota. En ese abrazo, con el mar rugiendo fuera de la ventana, supe que el verdadero traidor no era él, sino yo misma, por haber creído que el amor cabía en cajones secretos. La recuperación fue un limbo gris, como los días de levante en Santander cuando el cielo se cierra sobre la bahía y el mar pierde su azul furioso. Mi padre sobrevivió al infarto, pero el daño estaba hecho, no solo en su corazón, sino en el nuestro. Me visitaba en el hospital con una Biblia en la mano y silencios que pesaban más que las máquinas pitando a su lado. Dios perdona, hijo, murmuraba, pero sus ojos decían lo contrario, decepción, como si yo fuera el barco que había zarpado y nunca regresó al puerto. José era mi faro en esa niebla, venía todas las tardes, con termos de sopa de cocido montañés que robaba de las cocinas del taller, y me leía poemas de Lorca: verde que te quiero verde, verde viento, verdes ramas, hasta que el sueño me arrastraba. Pero el secreto de José no tardó en salir a flote, como un cadáver en la ría. Una mañana, mientras yo firmaba el alta en el mostrador de admisiones, con vistas al muelle de Gamazo donde los barcos pesqueros descargaban su carga plateada, recibí una llamada anónima.
Una voz distorsionada, como la de un demonio en las leyendas cántabras de Trasgos. Pregúntale a tu pintor por qué Juan lo conoce tan bien. Colgué, el corazón latiéndome como un tambor en las fiestas de Santiago, pero la semilla de la duda ya estaba plantada. Esa noche, en el taller, mientras José preparaba una cena improvisada de tortilla y vino de Rioja, lo confronté. Dime la verdad. ¿Qué hay entre tú y Juan? Él se congeló, el cuchillo en la mano suspendido sobre el pimiento. Sus ojos, esos ojos que me habían atrapado como redes de arrastre, se nublaron. Miguel, no es lo que piensas. Pero yo insistí, la rabia bullendo como la salsa en la sartén. Salió a borbotones. Juan y José se conocían de antes, de una época en que Juan, en un viaje de negocios a Gijón, había buscado consuelo en los brazos de un artista desconocido. Un afer fugaz, borracho de sidra y soledad, que Juan había enterrado bajo capas de machismo. Cuando José llegó a Santander, Juan lo reconoció en una exposición en el Centro Botín, y el pánico lo invadió. Me amenazó, confesó José, sentándose en el suelo con la cabeza entre las manos. Dijo que si se acercaba a ti, destrozaría mi vida. Por eso te vigilaba, para mantenerme lejos, pero cuando nos vio juntos, perdió el control. La traición se multiplicó, como ecos en las cuevas de Soplao. Juan no solo me había delatado a mí, había manipulado a José, reviviendo un secreto que lo aterrorizaba más que el mío, su propia bisexualidad, esa grieta en la armadura de hombre de familia. Recordé flashes, las miradas prolongadas en el bar, las palmadas que duraban un segundo de más, las noches en que Juan desaparecía sin explicación. Era el quien te quería, Miguel, dijo José, con voz rota. Desde siempre. Pero el miedo lo convirtió en monstruo. Me enfurecí, ¿cuántas vidas había envenenado por su cobardía? Salí a la calle, la lluvia fina mojando mi rostro como lágrimas ajenas, y caminé hasta la playa del Sardinero, donde todo había empezado. Me senté en la arena húmeda, mirando las olas que lamían los guijarros, y lloré por el amor que nunca fue mutuo, por la amistad que se pudrió en la oscuridad. El clímax llegó una semana después, en una noche de luna llena que bañaba Santander en plata fría, como si la Virgen del Puerto velara por pecadores. El bufete estaba al borde del colapso, clientes huyendo, deudas acumulándose como niebla en la bahía. Convocamos una reunión de emergencia en el Palacio de la Magdalena, en una sala con techos abovedados y retratos de reyes olvidados mirando desde las paredes. Estaban todos, mi padre, aún débil, apoyado en un bastón, los socios, con sus corbatas prietas como nudos de marinero, y Juan, al frente, dirigiendo con esa falsa autoridad que ahora me revolvía el estómago. Yo entré último, con José a mi lado, mi mano en la suya, un desafío silencioso. Las miradas se clavaron en nosotros como anclas, horror, curiosidad, asco mal disimulado. Juan empezó, hemos perdido la confianza del mercado. Miguel, tú. Distracción ha sido el catalizador. Su voz era miel envenenada, y señaló las pruebas, correos filtrados, fotos mías con José en portales del Mercantil. Mi padre bajó la cabeza, murmurando una plegaria. La sala estalló en murmullos, y yo me levanté, el pulso martilleando en mis sienes. Basta de mentiras, rugí. Juan, tú lo empezaste todo. Tu miedo, tu hipocresía. Tú y José, en Gijón. Tú me traicionaste porque no podías soportar que él me eligiera a mí. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el rumor del mar contra las rocas abajo. Juan palideció, su rostro un lienzo en blanco, y entonces, en un arrebato, lo admitió todo, el hacer, las amenazas, el envío de las fotos como venganza. Te quería, joder. Pero tú. Tú me robaste lo único puro que tenía, gritó, lágrimas surcando sus mejillas curtidas. El caos estalló, sillas volcadas, mi padre gritando por un médico, socios saliendo en tropel. Yo me tambaleé, el mundo cerrándose como una trampa, y caí de rodillas. Fue entonces cuando José me vio colapsar tras esa reunión tensa, y en vez de irse, me sostuvo en silencio entre sus brazos, su cuerpo un muro contra la tormenta. Mi padre, desde su silla, nos miró, no con odio, sino con una tristeza antigua, como la de los marineros que entienden las mareas. Hijo, susurró, extendiendo una mano temblorosa. Perdóname. En los días que siguieron, Santander pareció exhalar.
Juan desapareció, rumores decían que se había ido a su pueblo natal en las montañas, con su esposa que lo abandonó al saber la verdad, dejando al niño con los abuelos. El bufete se salvó por los pelos, con mi padre cediéndome el timón a condición de que fuera el auténtico. José y yo nos mudamos a una casa en Cueto, con jardín que da al mar, donde él pinta y yo trabajo desde un estudio improvisado. No es un final de cuento, hay noches en que el fantasma de Juan me despierta, un nudo de rabia y piedad en la garganta. Pero en los brazos de José, bajo el cielo estrellado de Cantabria, encuentro paz. El amor, al final, no es un secreto guardado, sino un grito al viento, libre, crudo, eterno como las olas que besan esta costa indómita. No, espera. Esa no fue la verdadera resolución, la vida, como el mar de Santander, no se aquieta tan fácilmente. 2 meses después del colapso, cuando las hojas de los castaños en el paseo de Pereda empezaban a teñirse de rojo como banderas de pasión contenida, Juan reapareció. No con fanfarria, sino con una carta deslizada bajo la puerta de mi nuevo hogar en Cueto, palabras garabateadas en papel barato, oliendo a tabaco y arrepentimiento. Necesito verte, Miguel. Una última vez. Por los viejos tiempos. José la leyó primero, su mandíbula tensándose como la de un torero ante el toro. No vayas. Es una trampa. Pero yo, con esa estupidez que nos hace humanos, fui. Al atardecer, en la playa de Mataleñas, donde las dunas susurran secretos al viento, lo encontré sentado en una roca, mirando el horizonte como un náufrago. Estaba cambiado, más delgado, con ojeras que lo envejecían 10 años, y una botella de anís medio vacía a sus pies. Gracias por venir, dijo, sin mirarme. Hablamos poco al principio, del tiempo, que en Cantabria es siempre traicionero, de su hijo, que ahora vivía con él en un piso minúsculo en el barrio de Castilla. Pero el nudo se deshizo pronto. Lo siento, Miguel. No era odio lo que sentía por ti. Era envidia. Tú tenías el coraje que yo nunca tuve. Lágrimas rodaron por su rostro, saladas como el mar que nos rodeaba. Me contó todo, como su matrimonio era una farsa desde el principio, como el hacer con José había sido su único momento de verdad, y como verme con él lo había roto. Pensé que si te destruía, podría tenerte de vuelta. Pero solo me destruía a mí. Escucharlo fue como abrir una herida vieja, rabia, sí, pero también compasión. Juan no era un villano de telenovela, era un hombre atrapado en las redes de una sociedad que en España, incluso en 2025, aún juzga con ojos de inquisidor. Le perdoné, no por él, sino por mí, para soltar el peso que me hundía como una piedra en la ría. Nos abrazamos allí, torpemente, como dos hermanos perdidos en la marea, y él se fue caminando hacia la oscuridad, prometiendo cambiar por su hijo. No sé si lo hizo, los rumores dicen que se mudó a Bilbao, trabajando en un astillero, solo. Pero en mi corazón, esa playa marcó el cierre. Con José, la vida se volvió un lienzo en blanco, punteado de colores inesperados. Él vendió un cuadro en una galería de Madrid, un retrato mío, con el mar de fondo y sombras de duda en los ojos, y usamos el dinero para viajar, a las cuevas de Altamira, donde pintamos nuestras iniciales en la tierra roja como bisontes prehistóricos, a las sidrerías de Asturias, donde bailamos bajo la lluvia, escupiendo el dulce astillado al cielo. Pero no todo era idílico. Mi padre, en sus momentos de lucidez, luchaba con la idea, hijo, en mi juventud, los hombres como vosotros acababan en el olvido. Lo llevé a terapia familiar en el centro de Santander, sesiones donde lloramos juntos por encima de tazas de chocolate caliente. Lentamente, aceptó, no con fanfarria, sino con un abrazo en la sobremesa de Nochebuena, cuando el roscón humeaba en la mesa y las luces del Belén parpadeaban. La dimensión psicológica de todo esto me golpeó en las noches de insomnio, cuando el viento del norte aúlla por las chimeneas de Cueto como almas en pena. Me preguntaba, ¿soy el héroe de mi historia, o solo otro peón en el tablero de secretos familiares? La traición de Juan me enseñó que el amor propio es la única lealtad que cuenta, el colapso en brazos de José, que la vulnerabilidad no es debilidad, sino el puente hacia la intimidad verdadera. Escribí un diario, páginas llenas de confesiones que quemé en una hoguera en la playa de la Magdalena, viendo las chispas subir como oraciones al cielo estrellado. Hoy, un año después, Santander me parece un amante reconciliado. Sus calles empedradas me abrazan con recuerdos agridulces, su mar me susurra promesas de renacimiento.
José y yo planeamos una exposición conjunta, sus pinturas, mis poemas, sí, empecé a escribir. Garabatos torpes que capturan el latido de este amor. Mi padre, más frágil pero sereno, viene a cenar los domingos, trayendo sobras de su cocido y preguntas tímidas sobre ese buen chico. Juan. Lo vi una vez, de lejos, en el mercado de la Esperanza, comprando pescado fresco con su hijo en brazos. Nuestras miradas se cruzaron, no odio, solo un reconocimiento silencioso, como dos barcos que se saludan en la niebla. En el fondo, esta historia no es de traición o redención, sino de humanidad cruda, como en una tierra de vientos feroces y mares indomables, como la verde Cantabria, el corazón aprende a navegar tormentas. Me vio colapsar, y me sostuvo. Y en ese gesto, encontré no solo amor, sino salvación. Porque al final, en España, con su sol ardiente y sus sombras largas, el verdadero drama no es caer, sino levantarse con los brazos de quien te elige, sin condiciones, en el silencio de la bahía.